Li zam, li zam es kom ua tau thiab. Lawv nce lub rooj thiab lawv nkaug tus ci muab tib tug no tuaj mus tso. Peb caug ob xyoo nrag ntim kuv ces yuav zoo na, zoo zoo es koj yuav moo lub tau, tus ntoo mas ntoo li tub pawg yeej mus txog nrag roob, es koj yuav mus txog tau lub rooj nrag rooj ntug tod lub poob ces koj yuav yog tus mus toom poob no las, peb tsoom mos tso tso cas zoo li no, ntshai yuav tsis nam nyob rov pem xyoo nthe, nws tuaj yuav moo lub tau, tus ntoo mas ntoo tub ces ntshe yuav tau yim yeej mus txog nrag. Tuaj ces nws tuaj yuav mus txog tau lub rooj nrag rooj ntug ces yuav yog nws lub moo rooj tuaj no las peb tsoom mos tso tso cas zoo li no es tsis nam nyob rov pem xyoo. Nws tuaj yuav moo lub tau, tus ntoo mas ntoo li tub qau yim yeej. Tuaj nrag ub es nws mus txog tau tus nrag tus ntug ces yuav yog nws lub rooj tuaj no las peb tsoom mos tso tso cas mob li no ces yawg xeeb lawm tsis los tuaj tus li ntuj ces yog muaj luag lub rooj nqe rooj ntug, rooj ntug nqe rooj ntug, lub rooj ntug nqe rooj ntug, lub rooj ntug nqe rooj ntug. Yawg nteev li hlo mus rau nrag tas nrag li tus ces ntshai nws lub rooj ntug nqe rooj ntug yuav tawg li qhov mus ua lawm ob sab, tus tib nyoog yuav khaws li nas ib sab coj mus thaiv nyuj ho yuav khaws nas ib sab coj mus txhawm tau nws peb tsoom mos xyo xyuas. Lub mus qhov plum no las peb tsoom mos xyo xyuas, cas mo no ces yawg xeeb twm los tsuas yuav tau muaj me lub rooj ntug nqe rooj ntug, rooj ntug nqe rooj ntug, yawg nteev li hlo mus rau nrag li tus ces ntshai lub rooj ntug nqe rooj ntug yuav tawg li qhov mus ua lawm ob teg. Ntshai lwm tib nyoog tsuas yuav khaws ib teg coj mus thaiv npua es yuav muab ib teg coj mus khaws li nkaus tau me peb tsoom mos tso tso lub mus qhov tuaj no las peb tsoom mos xyo xyuas. Ces cov los ntawd ces ua no thiab, tej zaum uas peb ua no yuav txoj cai xwb ces yeej tsuas yog pheej nrooj los mus na, ces seem qhov ntawd no ces tus uas ces thiaj yog tus twg no ces tsuav li cas los twb cob. Los, uas tiag zaum mas cov no txawb no ces lub no txawb kiag no ces txhawb xwb mas. Yog li no ces yog ntawm twb yeej li, txoj pem no cas los piav rau no, txoj pem no cas piav rau no. Ua muab muab no txoj pem koj cia txawb, txawb pem koj cia txawb kiag no. Koj los tuav lub no ces tsa kiag no ces lub no ces tshem mus xwb no. Lawv ces tuaj pem. Tshem lub ko ces yog mas los txhawb lub no lawm mas, tshem lub nram ko. Tshem kiag lub ko ces yog txhawb lub no ces yog lub tshiab mas. Cov tub xeeb leej xeeb ntxwv yog cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv, tub nyab yog tub xeeb leej xeeb ntxwv na. Rau nej sawv daws tias los los thiab li zoo lus kawg. Ua li ntawd na mog, yog tias yog xeev txwj, yog tias muab nej lub rooj rooj hej, rooj poj rooj txiv, rooj vaj, qhov no yog nej lub rooj nyiaj rooj kub, rooj laj rooj haus, rooj dej rooj cawv rooj ntoo, nej lub rooj no, muab nej lub rooj nyiaj rooj kub rooj tub rooj ki, rooj poj rooj txiv, nej tub tub txiv los ob lub rooj poj rooj no rooj tub rooj mab rooj nyob rau nej npab.